Nowenna do Dzieciątka Jezus przed uroczystością Narodzenia Pańskiego. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Módlmy się. Wszechmogący, wiekuisty Boże, Panie nieba i ziemi, który objawiasz się maluczkim, spraw prosimy, abyśmy z należną czcią, uwielbiając święte tajemnice Dzieciątka Jezus, Twojego Syna, i wiernie wstępując w Jego ślady, mogli dojść do Królestwa Niebieskiego, obiecanego maluczkim. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Uwielbiajmy Najświętszą Duszę Dzieciątka Jezus, jaśniejącą niepokalaną czystością i bogactwem wszelkich łask i cnót. Oddaje ona doskonałą cześć i uwielbienie Bogu Ojcu. Poświęćmy Bożemu Dzieciątku naszą duszę ze wszystkimi jej władzami i prośmy, aby ją oczyścił, ubogacił swymi łaskami i przyozdobił cnotami, byśmy mogli stać się godnym Jego mieszkaniem. O Dziecię Jezu, z najgłębszą pokorą wielbimy i błogosławimy Trójcę Przenajświętszą, która w Twojej duszy złożyła wszelkie skarby doskonałości i łaski i zjednoczyła je ze Słowem Przedwiecznym tak, że stanowi najdoskonalszą jedność z samym Bogiem. Najsłodsze Dziecię Jezu, błagamy, abyś przyjął naszą grzeszną duszę, oczyścił ją i ubogacił nadprzyrodzonymi darami. Niech jej władze, odnowione Twoją łaską, napełnią się Twoim życiem, abyśmy mogli wołać z apostołem: żyję już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. O Jezu, życie nasze na ziemi, stań się naszym życiem wiekuistym w niebie. Amen. O Boże Dziecię, prosimy Cię, spraw, abyśmy coraz doskonalej należeli do Ciebie i służyli Ci coraz lepiej. Chcemy Cię miłować w naszych bliźnich i szerzyć Twoje królestwo wszędzie, gdziekolwiek się znajdziemy. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Dzieciątko Jezus, usłysz nas. Dzieciątko Jezus, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, prawdziwy Synu Boga, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, Synu Maryi Panny, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, Słowo, które stało się ciałem, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, mądrości Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, przedmiocie upodobania Ojca, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, oczekiwanie sprawiedliwych, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, upragnione od wszystkich, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, Królu Aniołów, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, Zbawicielu nasz, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, której sobie obrało za mieszkanie ubogą stajenkę, żłóbek za kołyskę, prostych pastuszków za swoich wielbicieli, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, które królowie uznali światłością i zbawieniem wszystkich narodów, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, skarbniku łask Bożych, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, źródło wszelkiej miłości, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Boskie Dzieciątko. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Boskie Dzieciątko. Bądź nam miłościw, wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Od niewoli grzechowej wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Od złości światowej wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Od pożądliwości ciała wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Od pychy żywota wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez pokorne narodzenie Twoje wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez chwalebne objawienie się Twoje wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez ofiarowanie się Twoje wybaw nas, Boskie Dzieciątko.
przez niewinność Twoją, wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez prostotę Twoją, wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez posłuszeństwo Twoje, wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez łagodność Twoją, wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez pokorę Twoją, wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez miłość Twoją, wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Dzieciątko Jezus. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Dzieciątko Jezus. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Dzieciątko Jezus. Będę się radował w Panu, będę się weselił w Bogu, Jezusie moim. Módlmy się, Panie Jezu, który z miłości ku nam przybrałeś postać dzieciątka, ubożuchnego i upokorzonego w żłóbku. Uwielbiamy Cię i wraz z mędrcami ofiarujemy Ci złoto gorącej miłości oraz kadzidło żywej modlitwy. Uświęć nasze serca, jak niegdyś uświęciłeś serca ubogich pasterzy, abyśmy Ci zawsze wiernie służyli i nigdy nie przestawali wielbić. Amen.